Hello ani khazani takute bukuksong ani channel ni viewers rok tini narokna haina haina supiro ani edit entertainment YouTube channel ni bisingtui faiding ke sungtini haina hai koglop khna lai finai naroni bagi koglop khna tarok ti faijak koglop na sihornai gasini takok mana Shankar Dev Burma bini yak bai sijak ang tini narokna sawi khna nai balai khna to sijak narok pulang sing paithak jora naya tapudi najani sikang channel sikang narokno ang khasano koimo ani channel tapon subscribe khaji hardi tadi bell icon press khardi ani sala video ko dagar saro ka hangai upload kai ka hangai narok notification manate hayung ganangui munagi phayo tongthai ha khosori phayo lama kolokma humima tongo tuisani tuibo ransawi thango ungkhana tabugle ang thangnani jora lama himrerek lama logrerek salni pohor tuisawi thango talni pohor kolopsai phayo nobar sipsawo posinggalani ungkhana tabugle ang thangnani jora thogoi ga siniya megyo thayo haksalni sini nuhurma hayengkha talni pohor bai sungsawi tongo malaika mungsiniya borok bai ungkhana tabugle ang thangnani jora tokha kosom berengi phayo nokhao chumui kolopsai phayo rangchakni yakrai bosajak phayo rangchakni yakrayo kanada kaya wansungma phayo ungkhana tabugle ang thangnani jora hambai sini takung mana Shankar Dev Burma sungna tini koglop khna tok ke share kai khna ka nor khaklayo nor khratuk jakhana nai khratuk jakhe please like na tapok di sini takung mana Shankar bagai please nor like na tapok di jara share khanya musu tongai koglop rokno angoi share khai di ani kok du number description ro jak tongo